Garilyo. Kita ka. Lalo na pa? Pusa. Lambot. Rajak. Yung kayo. Thank you, Lord. First catch. Oh. First catch. Oh. P-Master. Thank you, Lord. Kuha lang tayo. Ayaw nag-ihukaw eh. Rejak. Ang rejak. P-Master. Tapos Betul dito. One. ay Bulog. tulog baba okay, thank you, Lord. Isong patay na ng camera. Alright, woo, nakakuha na good. Thank you, Lord. My first ever catch using Tagan ka. Kanan. using the P-Master Palawan jigging rod. Thank you, Lord. Boss Miho. Woo! Thank you, Lord. With my boatman, Boss Dimeng. Ay po sana, nakakuha na siya suno o gamay nga dogtot. Mapagkitaw ni sukad kayo ng buntag. Thank you, Lord. Woo! Green jump fish. Uy, natangtang. Tangan. Tol.